Bozataw rayonı kámbaǵallıq qısqartıw hám bántlikke kómeklesiw bólimi 2023-jıl 6 ay dawamında islengen jumıslar: puqaralardı turaqlı jumıs orınlarına jaylastırıw boyınsha jıllıq reje 398 bolıp, sonnan yanvar-iyul aylarına reje 198, ámelde 305 jumıssız puqaralar turaqlı jumıs orınlarına jaylastırıldı. Kórsetkish 153,3 procentke orınlandı. Sonnan hayal-qızlar 179 puqara, jaslar 115 puqara. Ózbekstan Respublikası Bántlik hám miynet qatnasıqları ministrligi janındaǵı Jámiyetlik jumıslar jamǵarmasın shólkemlestiriw haqqındaǵı Ózbekstan Respublikası Ministrler Kabinetiniń 2017-jılı 5-oktyabrdegi 790 sanlı qararı tiykar waqtınshalıq haqı tólenetuǵın jámiyetlik jumıslar boyınsha jıllıq reje 176 bolıp, sonnan yanvar-iyul aylarında reje 89, ámelde 112 puqara waqtınshalıq haqı tólenetuǵın jámiyetlik jumıslarǵa jiberildi. Kórsetkish 125,8 procentke orınlandı. Sonnan hayal-qızlar 79 puqara, jaslar 21 puqara. Kámbaǵallıqtı qısqartıw hám bántlikke kómeklesiw bólimi tárepinen yanvar-iyul aylarında kásipke qayta tayarlaw boyınsha jıllıq reje 170 bolıp, sonnan 93 jumıssız puqaralar kásipke qayta oqıtılıp, 55,8 procentke orınlandı. Sonnan hayal-qızları 88 puqara, jasları 56 puqara. Kámbaǵallıqtı qısqartıw hám bántlikke kómeklesiw bólimi tárepinen jumıssızlıq napaqa jıllıq reje 45 bolıp, yanvar-iyul aylarında ámelde 28 jumıssız puqaralarǵa jumıssızlıq napaqası tayınlanıp hám tólenip atır. Kórsetkish 55,8 procentke orınlandı. Sonnan hayal-qızları 16 puqara, jasları bes puqara. Rayonımızda 2023-yanvar-iyul aylarında jumıssız puqaralar ushın jámi altı miynet yarmarkası ótkerilip, sonnan 82 mekeme hám shólkemler 247 bos jumıs orınları menen qatnastı. Miynet yarmarkasına jámi 151 jumıssız puqaralar qatnasıp, 68 puqara ózlerine maqul kelgen jumıs orınlarına jaylastırıldı. Kámbaǵallıqtı qısqartıw hám bántlikke kómeklesiw bólimi tárepinen yanvar-iyul aylarında fizikalıq hám yuridikalıq puqaralardan 286 múrájat kelip túsken bolıp, sonnan 146 múrájat unamlı sheshildi hám 140 múrájat huqıqıy túsinikleri berildi.